Sige. Wash ni mo na kay mo man ang gisukaan no. Ano nagsuka man ka? Ano, Dewi? Tanaw, Pepe. Yung ka nakablipi nagsuka no. Ngayon mo nang labhan. Labhan na ni mo? Kabalo de ka mo laba. Ha? Kabalo ka mo laba? Tita Lin. Tama. Lego. Naligo ka? Okay, ligo na. No, the sink float. Sink ka float. Anong saray ka? Ang laban na ka? No. Not on the labana. Go on swing. Water. Mag-unsa? Mag-spin of water? No. Mag-play-play lang ka diha. Ha? Mag-play-play lang ka. Isa na din ko. Ay, asa man? Ay, asa man imong bangko? There, oh, there, oh. There. Kuha imong bangko. Ay, Inay! Inay! Now. Now. Asa man ang sabon? Nawala lagi. Where's the sabon? Ano, no. There. After this. No, nagtapuan. Dili na butang ang tubig kay puno naman. Sayang man ang tubig, okay? Napa malagyan water, oh. Sige. Wash na, wash na. No, nagtapuan. Nagdagan water na dagan. Ayo, kay dagan na mag-water. Moagas man na. Oh, dagan ang water, oh. Mag-bubbles man na, baby. Bubbles. Bubbles, bubbles, bubbles. Pap, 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 pap. Sige, bubbles. Ang sabon, kato sabon. Sabon? Kato sabon ko ato sabon. Kaya na ay bubbles. There, there. One, there. Tara. Wash hands. Mag-bubbles man na. Wow, na-bubbles, no? Na-bubbles. Ay, tagu'i ang sabon. Sink float. Sink o float? Sink. King! Sink o float? Sink. Sink? Na-sink yun di ay. Again. Sige. Sink o float? Sink. Sink. Honey. Sink o float? Sink. Sink? Take it. Sink o float? Sink. Sink float. Sink o float? Sink. Sink di ay. Sink. Sink o float? Sink. Sink o float? Float. Ay. Float? Float. No, it's not floating. Floating in the float. No, ay sink man siya. Sink. Oh, sink, di ba? Sink o float? Sink. Ay. Ligo na. No. Ah, yes. Ligo na. Ligo na na, baby. Di ara ka maligo. Di ara ka maligo. Okay. Sige. Sige, tamak-tamak kay na. No. Ay, napa man kay pam wait